Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg saum YouTube na. Ces xws li tsaus ntuj no ces rov mus dob nplej los txog tsev ces muaj lub sij hawm tseem los ntsib peb saum YouTube no thiab na yom. Ces tshwj xeeb tshaj plaws ces muaj ib lub ứng dụng na yom, ces muaj ib lub ứng dụng ces hais lus Nyab Laj ces hais tias ứng dụng tiam sis yog peb Hmoob ces nws yog ib lub phiên bản no, ib lub phiên bản xwb no yom, tsis paub tias Nyab Laj teb chaws dab tsi li tiam sis nws lub no ces nws yuav ua li hais Nyab Laj nws zoo tuag kuab na yom, nws yoom thoob plaws lub qab ntuj no. Ces muaj ib co phooj ywg lawv sau sau ntawv saum Facebook thiab mus rau hauv YouTube ces lawv hais tias lub ứng dụng no nws nrhiav nyiaj yooj yim tshaj plaws li yom, nws nrhiav nyiaj noj yooj yim tshaj plaws li na. Ces muaj ib co phooj ywg cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob puag pem toj roob tej ces lawv tseem ua lub neej poob qab ces lawv tsuas yug nyuj yug twm, tu tsiaj tu txhu ua liaj ua teb ces lawv khwv tau nyiaj thiab na yom, ces lawv tsis yog ua neej xws li hauv nrag hauv nroog thiab lawv ua neej nyob pem roob lawv kuj muaj nyiaj thiab ces lawv kuj xav hais tias yog li ntawd ces nws yoom ib lub xov tooj thiab xwb ces nws nrhiav nyiaj yooj yim no ces lawv yuav raws qab raws quav na yom, ces lawv thiaj tuaj nug kuv hais tias ua li lub ứng dụng no nej mus ib yam li Nyab Laj hais nej mus saib mus tìm hiểu puas muaj tseeb, muaj tseeb no mas qhia rau peb thiab peb ho txhob mus thiab no na yom, peb ho txhob mus siv lossis mus no na. Ces kuv kuj tsis tau paub meej thiab tiam sis kuv no muaj ib txhia phooj ywg hais tias nws yuav raug nqis peev thiab no na yom, tiam sis kuv tsis paub tias xyov nqis peev ntau npaum li cas lossis tsawg npaum li cas kuv kuj tsis tau paub thiab yom, ces kuv nyuam qhuav paub tsis ntev no thiab xwb tau ib ob kiab no thiab xwb na yom. Ces kuv thiaj li yuav los muab qhia rau saum YouTube rau sawv daws tau paub tau pom hais tias yog muaj tseeb no ces nej hais tias o lub no yeej tau thiab tiag yom, muaj tseeb ua yeej tau tiag yom. Tiam sis kuv xav hais tias ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias yog hais tias nws tau tiag no ces yog nws tsis nqis peev es koj ua es nws tau ib yam lub es Nyab Laj lub hais tias Việt Nam ngày nay no na yom, lub ko ces koj mus daug npaum hauv xwb ces koj twb tau xu lossis li ces twb mus nrhiav tau kev them kaug no mas kuv ntseeg hais tias tau na yom. Tiam sis lub no mas nws tias nws yuav nqis peev thiab mas nws yuav tsum muab me ntsis nyiaj rau lawv thiab ces thiaj li tau no mas kuv tsis nkag siab tej ứng dụng no na yom. Ces yog hais tias kuv ua ib qho video no tso saum YouTube yog hais tias leej twg hais tias muaj tseeb no ces ho qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub thiab tau pom na yom. Ho yog tias tsis muaj tseeb no ces nej ho qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob saum YouTube thiab hauv Facebook lawv tau paub thiab tau pom na yom. Ces tsis tas nkim sij hawm ntev yom, kuv yuav qhia kom sai sai xwb yom. Ces nws yog lub ứng dụng li no na cov phooj ywg na, nws yog lub ứng dụng zoo li lub no tiam sis kuv lub máy no kuv twb muab kuv ua màn hình thiab xwb ces kuv tsis nco qab ua qhov i ces tsis ua tau cov liab liab na ces kuv yuav qhia yog no ces nej nyaj neej pom lawm nkag siab na. Nws yog lub zoo li no. Ces nws yog lub, kuv tsis nkag siab lub xwm ntawv no tiam sis lawv lus Hmoob thiab Nyab Laj ces lawv hu ua zaum xwb no yom. Ces lub zawg thiab ob lub o thiab lub mawg thiab na yom. Ces kuv yuav qhia rau peb na yom, ces qhia peb mus siv saib nws zoo li cas tiam sis kuv lub no ces kuv tsis tau keb huam ne, ib yam li hais tias Nyab Laj tias nws tsis tau keb huam no na yom. Ces kuv qhia peb mus nkag rau hauv ces nej mam mus keb huam xwb yom, kuv kuj tsis paub tias xyov lub no nws yuav siv mus li cas thiab ces kuv qhia peb mus nkag hauv na. Ces kuv qhia peb mus nkag rau hauv no ces nej mus đăng ký thiab mus đăng nhập thiab mus tham gia cùng hợp no ces nej mus hauv ces nej mus qhib hauv xwb na yom. Kuv lub no ces yog kuv qhib ces yooj yim thiab xwb, kuv qhib tsis nyuaj na yom. Kuv yeej hais kiag tias kuv tsis tau tias yog khav khav tiam sis kuv mas hais yog xov tooj xwb, hauv xov tooj tsis yog tias hauv laptop no mas kuv kuj tsis tau paub thiab tiam sis xov tooj mas kuv tsis tau nyoo ib lub na yom, tsis tau ntshai ib lub li. Txawm lub mật khẩu twg los kuv yuav, kom yog tias kuv fav mật khẩu no mas kuv kuj tsis kav ib yam li hais tias tsis kav npau dam rau nej thiab yom, tsis kav hais rau nej tiam sis yog tias kom kuv taum tài khoản lub twg mus rau lub twg ces kuv kuj ua tau thiab yom. Ces lub no na, lub ứng dụng no ces lawv tias ua tau nyiaj yooj yim no na, ces cov Hmoob nyob peb lub zos no na ces lawv kuj raws tag thiab yom. Ib txhia kuj tsis muaj nyiaj tiam sis kuj mus txais nyiaj coj los nqis peev ua thiab na. Ces kuv tsis nkag siab tias lub ứng dụng no yog nws mus li cas nws ua li cas na. Ces kuv yuav coj peb mus saib ib tug duab na, yog ib tug duab ces kuv twb muab tom Facebook los thiab xwb. Ces ib tug duab ces nws yog tus no na. Ces lawv tias ua tau nyiaj ntau heev li mas lawv yeej sau hauv no ib qho txwm ntawv hauv no tias, kuv twj rau peb sawv daws tau mloog na yom. Nws sau tias hello, nyob zoo puas, tus no sau ntawv los nws sau tsis meej thiab. Ces tias nyob zoo puas muaj leej twg no tiam sis tias puas leej twg xwb, puas muaj leej twg xav khwv nyiaj hauv online hauv xov tooj, yog xav no Messenger rau kuv ok. Ces zoo li no xwb ces kuv twb ntseeg siab tau hais tias ntshe dag lawm xwb no yom, ntshe dag los xyov hais ua tiag na. Kuv kuj tsis tau tìm hiểu, Nyab Laj tìm hiểu tsis tau mus tshawb kom meej thiab tiam sis kuv ntsuas zoo li no ces nws yog dag lawm thiab xwb. Ces yog hais tias nej tias dag no ces nej txhob qhia rau cov niam xis leej pej xeem paub na, kuv hais meej rau nej li ntawd na. No na yom, ces nws puas muaj tseeb, kuv mas tsuas yog noog ib qho tias puas muaj tseeb los tsis tseeb es niam txiv leej pej xeem lawv yuav txais nyiaj ua nuj ua nqe no na yom. Ces yog hais tias muaj tseeb no ces nej mam li qhia rau saum Facebook lossis saum YouTube rau niam txiv leej pej xeem tau paub na yom. Hmoob ces lub neej ruam li ces lawv tias khwv nyiaj yooj yim ces lawv ua xwb no, tiam sis kuv tìm hiểu hauv Facebook ces lub no ces kuv ntsia ces nws dag li xwb na yom, nws dag pua feem pua li. Tiam sis nyob ntawm nyias thiab kuv tsis tau txwv txiav leej twg thiab na yom. Ces yog leej twg txiav txim siab ua no los kuv tsis cheem, ho leej twg tsis txiav txim siab ua no los kuv tsis cheem na. Ces kuv coj peb los ib qho luj luj li no xwb na. Vam thiab cia siab tias yog tias nej twg tau pom zaj video no thiab yuav pab txhawb nqa kuv mus yav tom ntej thiab yuav pab nias rau, nias đăng ký rau kuv na yom. Yog leej twg pom tias ho txhawb nqa tau leej twg thiab no pab nias tus ntiv tes rau kuv thiab, kuv thiaj muaj lub dag lub zog mus ua lwm txoj ntxiv no yom. Tau ntev los lawm kuv channel YouTube no ces kuv tsis tau ua dua li na, kuv tsis tau ua lawm, kuv lub maiv piam lawm ces kuv nyuam qhuav yuav tau lub maiv khaub ib lub xov tooj qub lawm thiab xwb ces kuv ua nyuam qhuav pib tab tom ua no thiab xwb. Ces vam thiab cia siab tias nej cov nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, lub teb chaws txhua txhua lub teb chaws los leej pom no ces nej yuav pab txhawb nqa peb cov nyob tom qab thiab na yom. Ces nyob zoo nej txhua tus na.